Казахстан Блоди деген термин танысайық. Кірген бойдан сендерге әдемі оружиялар берілет. Барлығы скинмен жасалынған. Керамбит или МК или Дигл. Тағда бір әдемі плюс бар. Әр персонаждың үстінде әдемі киімдерден болады. Әр қайсында әртүрлі формадан. Менің ойымша әдемі сияқты. Админдерде или випте или простой игрокта. Сіздерге осындай әдемі меню беріледі. Әр адам өлтірген сайын осындай жасыл светпен жанып, өзі азвуч етеді. Егер де сен атысатқан кезде хпың аз қалса, жерге осындай граната лақтырасың. Сенің хпыңды полностью 100-ге дейін толтырып тастай. И ары қарай атса беруіңе болады. Менің ойымша идеальный сервер сияқты. Барлық информациясы описанияда болады. Кіреміз, ойнаймыз. Менің каналымда ең необычный видеолардың бірі болып шықты. Мен ойымша сендерге ұнайды деген ойдамын. Но бірақ орталарында бір психова жетіп кеткен кездерім болды. Аузымнан бір-екі бауы сөздер шығып кеткендер болды. Сразу айтып қояйын осы кезден. Если телевизормен қарап отырсаң или без наушник қарап отырсаң, қасыңда үлкен адам болса, видеоны сүндіре тұр. Или құлағыңа наушник келіп соткімен қара. Сендерге көп-көп рахмет. Осындай қылып әдемі поддержкалеріңді беріп жатқандарың үшін. Сендердің поддержкалеріңіз мен үшін мотивация. Әр видеоны шығара беруге тек қана сендер поддержкалеріңізбен жасатып жатсыңдар. Поэтому өздерің лайктарыңды ұмытпаңдар, поддержка беруді ұмытпаңдар. Қазір кішкентай реклама болып, и содан кейін видеоны жалғастыра беріңдер. Осы ойнаған серверім Fury Rust. Ол жаққа кіріп, өздеріңнің әдемі выживанияларыңызды бастасаңыздар болады. Барлық IP описанияда. И сендерге 100 рубль. Магазинге дайын тұр, кіріңде алыңдар. Өзіңнің ойнап отқан ойындарыңнан потный катқа кетіп баратсың. Ол жақта сенің киінетін ештеңің жоқ болса, саған лут фарм көмектеседі. Ол жақта 2% комиссия мен 5% бонус күтіп тұр сені. И ол жақта көптеген оружиялар мен киімдер бар. Лут фарммен бірге ол. Дәл осы кезде серверге жап жаңа кіріп атқан кезімет. Сразу қолыма топор мен киркан алдым да қасымдағы компоненттерді фармить етуге кеттім. Фармить етіп жатқанымда картаны қарадым. Картада қай жерге әдемі үй құрастыруға болатын. Мен осы видеода необычный бір үй құрастырайын дедім. Полностью витринадан. Яғни үйіңнің іші бәрі көрініп тұратын. Оның барлығын алдыңғы уақытта көрсететін боламын қалай құрастыратынымды. И потом пустыниядан әдемі жер көрдім. Барлық РТ жап жақын. И қапталда карга кетіп баратыр. Бірақ каргаға бара алмайтынымды білдім да, жаймен город бандитов шақарата кетейін дедім. Сол жақтан алдыңғы уақыттарда көптеген коптер сатып аламыз. Скрап бізді и так-та көп болады. Бұл видеоны біз мегзин екеуміз түсіретін болдық. Пока мен мегзин жоқ кезде, жаймен үйді құрастырып, жаймен дами берейін дедім. Мына барен сервер болғаннан кейін бар ғой, жерлерде шіп көрінбейді, поэтому слишком открытый жерлер, да? Мен процедуркаға кіргім келіп отқан жоқ. Поэтому осындай бір қараңғы и көрінбейтін жерлерге строить ету керек болып тұр маған деген бар ғой. Көп адамдардың көзіне түспейтіндей болып. Давайте осы жерден бастайық, неде болса центр осылай болады. Надан былай уже соза алмаймын мен, әрине. Надан былай соза аламын бірақ та. Қапталдарынан. Былай көтеруге болады екен буферлермен. Жақсы, пока что давайте 2 на 2 құрастыра тұрайық. Пока что 2 на 2. Так, осы лайнан бірінші жасақты қоямыз. Найс. Так, енді витриналарды асықпай жасайық. Менің ойымша осы жетіп қалады деген ойдамын. Так, осыдан былай, осыдан былай. Надан осыдан давайте проход қылайық, ар жаққа шығатын. Чисто нелерден, терезелерден жасалған үй олайын деп тұр ғой, неде болса. Бір екеуі дұрыс салынбады енді, но бірақ ол ондай қатты қызықтырмайды бізді. Так, осыдан екі есік қоямыз. Ойлап қараңдаршы, лутовойымыз мынандай. Полностью барлығы сыртымыздан көріп тұрады. Но бірақ мынандай витриналарды жан жағына көп толтыратын боламын. Ол по-любому олсыз болмайды. Оның барлығын бұйырса сықитатын боламыз. Иә, аман сау үйді құрастырдым. Енді бізге ресурстар фармить ету керек и әртүрлі компоненттер керек. Менің ежедневный кейсімнің арасында көптеген компоненттер жиналып қалған. И ол жақта деген красный и синий и жасыл карточкалардың барлығы жиналып қалған екен. Соны пайдаланып үйімнің қасындағы аэропортта тонап қайтуға кеттім. Менің ойымша аэропортта залутын адамдар жүрмейді деген ойдамын. Менде ешқандай зат изучен емес, поэтому маған деген срочно бір оружие табу керек, осындай топовый РТ-ларда түседі негізінде оружиялар. Поэтому оружие табу керек, мынандайларды, бункерлерді тонау керек, то есть ангарларды. О, не айттым сол шықты ма дедім ғой, ё-моё, от души питонға. Қап бұйырса питонды изучать етіп аламыз. И әйтеуір бірінші оружиямыз неде болса. Клин боевой ящиктер, ё-моё, сау болшы. Так, неде болса, нәжіге фьюзді қосамыз и подключить. Бұйырса астын лутать етіп қайту керек обязательно. О, большая аптечка. На изучение тоже. Так, ножаха обязательно фьюз салу керек, да? И кукарчик машек. Ай, найс. Так, ноутбук.
Еще ноутбук. Так, красный карточка Виолетта на жерде бізге, да? Красный карточка бізге 100% керек под. Все, по-моему, идеально. Давайте хом жасайық. Аэропортты лутат етіп болғаннан кейін үйе келіп, үйдегі керек емес компоненттерді өзімнің переработчигіме тығып тастадым. Содан түскен скрапқа питон мен питонның оғын и аптечканы изучать етіп алайын дедім. Изучать етіп жатқанымда қапталымда біреу сачел мен рейч жасап жатыр. Жаңағы изучать еткен питонымды скрафт етуге менде возможность болған жоқ. Неге десеңіздер, менде екінші верстак жоқ. Поэтому мен магазиннен өзіме берета сатып алдым да жаңағы антиретке кеттім. Почему АФК тұрып қалды? А души калашыңа? Нанен үлкен үйдің адамы қолында 100%. Топ сет и калаш көтеріп алған соң ғой. Енді самый главный. Аман сау кету керек болып тұр. Найс. Ооо, не зря пришел деген осы. Так, азмаз ягода жинадық и азмаз ресурс. В общем, 10 000 металл жинап алдым жақын жерлерден. Осы үйімнің алдында өсіп тұрған тастардан сразу бурмен фарм жетіп алдым. Енді мегізден күрт, кәді бұйырса кішкене үйді улучшать сейін. Еще тағы да үлкен қылып. И мына үйімнің алдындағы ағаштар фарм етіп сау керек. Так, мына жан. Каменнен салсам ба екен? Бля, уже болмай ма, не салуға жаңа болатын сияқты еді ғой. Хана, прикинь. Иә. Буферлер салынбай қалды. Ох, бля. Билдама. Жо-жо-жо. Не то постройка, в общем. Буферлер салынбай қалды. Бізге деген көшу керек мына жерден. Пока үйімді онда қатты үлкейткен жоқпын, поэтому қазір мегізден екеміз. Одан да әдемі қылып сұрай түсеміз қазір. Hello, hello. Hello, hello, my friend. Мегізден келмей тұрып, мен азмаз ресурстар фарм етіп қойдым. И соны пайдаланып, үйіміздің алдына новыйдан басқадан үй салайық дедік. Салайын деп жатқанымызда, қапталымызда тағы да бір рейд кетті. Оны енді обязательно антирейд жасау керек болды. Ух! Ракета, прикинь! Мынау кәдімгі сачелден ракета көшіп кетті ғой кәдімгідей. Ема, ема. Опа, мен МК-14-пен атып жатыр біреу. Таудың үстінде. Мынаның досы болу керек. Сен ба калашист? Жо-жо-жоқ, мен емес. Көріп тұрмын мен калашистті, бірақ өлтіре алмаймын. Екі адам ішінде. Екі адам ба? Иә, екі адам. Жа, просто барып мыналарға мініп жаймен патихара барсаң да болады. Мыналар деген білмей қалуы мүмкін. Бізде тек бір шанс мегзин. Осыдан өлсек деген бізде оружие болмайды. Мыналар пока рейд жатыр, анда шулаған кезде кіріп кету керек, понял? Атқанда. Иә, иә, атқанда. Жо-жо-жо, тұр. Мені көрді ма, көрген жоқ па? Көрген жоқ сен ешкім. Мына застрелить алған ба сен? Ема, просто шықты да ракетамен атып жатты. Мені көрген жоқ, мені көрген жоқ. Бля, граникпен өлтіріп жатты мені. Айма. Шанс тупо. Менде қазір последний шанс, бір рет парк көремін ал. Анау да зі... Ағаларға антирейд жасау невозможно болды біз үшін. Таудан екі адам атып тұр, МК-14 пен болтовкамен, и мыналарда да оружиелар бар. Жаңағы последний АК-47-мізді сливать еткеннен кейін бізде ешқандай да оружие алған жоқ. Енді ойдан үйімізді салып, выживаниемізді жалғастыра берейік дедік. Так, давайте осылайынан салайық. Так, менің ойымша, так, мынадан былай, былай, былай. Все идеально. Так, үш жағын өзіміздікі қыламыз. Пай-пай-пай-пай, идеальный дом болайын деп тұрғым, мынау деген бар ғой кәдімгідей. Үйімізді салып жатқан кезде қасымызда бір РТ-дан щенок құлаған. Оның ішінен өздерің білесіңдер, көптеген автоматтар шығып болуы мүмкін. Үйімізді салып болдық та жаймен сол жаққа қарата кеттік. Так, адам жоқ деген қара жерік. Так, крейтті көріп тұрмын мен деген. Иә, иә, мен де көріп тұрмын. Мына жаққа деген топливо алып, захват жасасақ та болатын еді, негізінде бар ғой, алдындағындай та. Аха. Енді қолымызда әйтеуір осыдайын 100% автомат бар. О, бля. Калашкоптер. Коптер біліп, калаш қайықтан атқанын естідім, мына үстімізде вышкадан атты. Бері қарай кетір. Коптер. Екі адам кетір, екі адам кетір. Екі адам, екі адам. Так, онда давай кредитке келген күтейік. Келді. Кредитке келді, кредитке келді, кредитке келді. Екі антирад костюм. Мені көрген жоқ деймін. Мен көрген жоқ. Кредитті қосады қамналар. Арттарын атып сай аламын. Екі жетіп бердім білескісіне. Қапсан. Екіншісі бар. Манты пыста. Мен 74 бердім басына, прикинь. Красавчик, красавчик, мен немен лукпен барам. Лутачы салам, калашты. Лута, ар жақта, калаш. Калаш менде. Алдында. Хилица, хилица, хилица.
Питон берейін ба? Бар, бар, менде бар. Қандай жерде, қандай жерде? Алдымызда міне осы, алдымызда. Авайла пикетпеш. Крейт, жапшаң ашылды. Вот, мыналар крейт қосып кеткен болып тұр. Понял, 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 понял. Окей, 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 окей. Көріп тұрмын. Екі хит бердім. А, бір хит бердім. Жоско түсіне, мен бұл шетіп отырмын ананы қапталшықтен. Ананы есіп тұрмын мен. А, мынау затқа шығып жүр ана вышкеге. Бірдеңелердің арасына тығылып қалып, өзің досын қабылдап отыр. Понял? Иә. А, сен ішіндесің бе? Или мынау тапы жасап кеттім екен, а? Тұрсақ кеткен сияқты меніңше. Походу засал, иә. Мә, мында сен қосамса. Понял, понял. Калаш ал. Окей, окей, окей. Томми гал. Оо. МВК с этой топливо бар. Топливо захват жасаймыз за территорию. Давай садись, қыздыра бер. Прикрываю. А, тұнында ящик зат ана? Ящик, ящик, ящик. Ресурс, ресурс ящик. Дерзкі береді неяқты. Дерзкі тарват қарай ана. Порх. А! Болу керек. 5 минуттан шылады. Налар захват жасатық болған. Понял? Понял. Налар бәрін жасатық болған. Оо, бізге дайындық болған налар деген бәрін. Кинаң ішіне кіліп айқшы. Давай, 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 давай. Бізге просто подарк жасап кетті мына адамдар. Осыдан кейін олар қайтып келген жоқ. Жаңа шинуктың ішіндегі автоматтарды алдық та, и потом захват территория деген болады. Соны олар қосып кеткен екен. Сонда 5 минут күттік та, ішіндегі лутын алып, үйге арата кеттік. Ал. Нормально, нормально, нормально. 8x болтовка. 8x болтовка как раз. В общем, изучатель меген заттардың барлығын берді сау болсын. Нормально, айтеу жоқтан жақсы. Манағылар сау болсын, бізге бесплатный коптер әкеліп берді. Үйде керек заттарымызды изучать етіп алдым да, картаға арқылған кезде қапталымызда уже карга жүзіп баратыр. Оған обязательно барамыз. Так, ботлар бар ма? Ботлар ма? Блин, ботлар жоқ, прикинь. Давай рискуем, похуй. Давай, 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 давай. А, бар, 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 ботлар, бар. Давай, на, центрден түсірем онда. Так. Келішмін. Ема мен. Өлме тек, өлме, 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 өлме. Бердім 112. Ай, хорош, басына бер жердің, найс. Так, крейт, бірінші крейт ташып жердім. Хорош. Үшінші крейт әлі шықпады ма? Төрт. Үшіміне. Үшіміне. Екіміне, біріміне. Давай бер ол. Га, но емес, более-менее. Нормально, нормально, нормально. Нормально. Нау. Ал, бірінші, ууу, негіздейін. Хорош жердің ана. Прям сочного, хорошо. Сочного. Сишка, сишка, и еще топсеттинг жарцы, еще камень барбир, соединен с артом гаптайтен. Эй! Ой, бой! Ну, кай газа! Ой, бой, ой, ой, бой, ой, без дыгин кам. Афака где здесь пусу мене? Топсет! Ник топсет! Положил. Хорош. Пацаны, пацаны, это наш карга, you know what I'm saying? Я, ну, труп тарка шпара трогай, дыгри. Емаса, лучше экспанга варго просто, экспанга. О, джаггердинг, синг, любимый джаггердинг, чисто мигзи. Кайс, лутай. Лутай читал? Кеттик. Иге аман сол келік үйімізде тұр екен әйтеуір. Так, біз уже сишкамен эксп алдық мигзин. И бізде деген ресурстар бар. Үйіміздің айналамыздағыларды уже сишкамен рейдетсек деп ат, прикин. Осында жігіттер сау болсын, керек емес лутарын беріп тастап атыр. О, трейд, маған қайтадан лақтырып жатыр. Мен. Не ол? Хадим заттар берді, прикинь. Серьезно? Сауылсы, сауылсы, я-я-я. Так, 316 неге? 30 ракета сатып алдым, кәм. Боевой ракета. Так, витриналарды қойып шайық. В общем, біздің үйіміз деген полный кәм. Шикарды спойнет, полностью стеклянный үй олайын деп тұр ғой. Стеклянный просто. Білмеймін қазір, қандай үй болып шығатын мына жақтарды. Әлде де сықиту керек болып тұр. Тихо. Оо. Анчирайт надо, анчирайт, анчирайт. Жақын жерде осы, да? Дәлі, сүсімізде осы, сүсімізде ол керек. Ұлтау ойнап келген сияқты жетті, ұштақ болды ол. Ооо, анчирайдерлер ма елі мынау? Добивание ма екен? Убил дейді, бинго. А, онда кірді онда. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Е, мал екенсің, бетің айтайын, аю! Ха. Бұры дед. Хорош. Не вижу, не вижу екіншісі мен, аюды өлтірді отырдым. Мынақта шықты! Келсе, келсе, келсе! Мен ойқып қалдым. Жос көтсіне анау. Давай өзің делай. Өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Көтер, көтер! Дай! Так. Ооо, миллион зат, миллион зат, миллион зат, просто миллион зат. Малар, лутовойына кірді ма кен? Как думаешь? Не-не-не. Кірген жоқ, кірген жоқ. Так, қай жақты шарып отырды, малар? Мінем, 75 қып салған.
Поднимай армасин. Батер, батер, батер. Хорошо. Найс. Нич, нычка, нычка, нычка жарганалар, нычка, нычка, нычка. Тихо. Кайда, кайда. Мен де алдым, жет тихо. Калшалдар, калшалдар. Има, тілім, тілім, тілім кетіп атыр, мен қазір тілім кетіп атыр. Миллион компонент, просто миллион компонент. Аламыз, мегзин, ташамыз. Тоғыз шишка менде. Трубан алам мен, трубан алам. Ал, ал, бәрін ал. Уходим. Уходим, уходим, қайтып келуге болады, мына жер жап жақын үйіміз деген. Горд бандитовқа тастап кетеміз а? Суға. Тозы қайтып келеміз. Жоқ, жоқ болып кетпей ма, жоқ болып кетпей ма? Жоқ болмайды, по идее. Давай, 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 кеттік. Ой-ой-ой-ой, оружияңды ал, шапалақ сатам дейді ғой. Суға лақтырып атым, вообще өзіңдікі жаттап ал, самое главное, мен өзімдікі жаттап алдым. Иә-иә-иә. Пока ешкім десіп тұрған жоқпын. Кішкене шіп бастым. Бас, иә-иә, келмеген шығар. Ішінде ешкім жоқ. Лутай. Миллион компонент. Чекай, чекай. Чекай. Чекай, самое главное, турельдер. Топ-сет. Нормально. Так, а надо жесткие оружиялар алыш, жесткие оружиялар. Болды. Ё-моё. Так, үйге келдім. Мені баратырым. Ресурстарды тастаймыз. Миллион компонент просто. Үйде деген тағы да плюс ящиктер жасау керек. Тоғыз ешкі. Так, окей. Менің ойымша самый лучший антирейд болған сияқты. Бүкіл заттарын алып кеттік. Ресурстарды да автоматты да алып кеттік. Жаңағылардан алған сишкілерді пайдаланайық дедік. Үйіміздің қапталында бір 2x2 кибит көріп қалдым. Ішінде мүмкін лут көп болады шығар деп жаймен соны рейдетіп көрек дедік. Подверем. Міне бір есік бар екен ада. Меніңше бір сишкі лақтырып жүрсең болады есігіне, давай. Тұрмай қойшы. Так, оп. Оп, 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 үшінші верстак. Ой-ой-ой. Ойбай, ойбай, айбай. Не бар? Порх, чекай. Уф. Найс, лутовай, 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 лутовай. Ии, мама, не там отрав. Я, курм, курм, исковила, не исковила, не кетет, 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 нормально, ма? Барсихан артында ма, но, бля. Барсихан, пазаржок, так. 1400 серап, 6000 порох, просто екесе окуп. Окей. Так. Ема, мана монетаға біз нормально так сишкамен ракета алаламыз енді, 100%. И забор бар мынандай деревянный, бұйырса үйдің сыртын қаптайтын. Так. Мына қапталдар пустой. Ема компонентті қара сен. Базар жоқ. Базар жоқ. Сау олды осыны айтшыш сен. 645 бізде. Йо-майо. Не затно деген. Екі строчка скрап шықты, прикиньте. Идеге ненужный компонент тегін барлығын переработкі лақтырдым, что маған металл керек деп. 1000 МВК, 63000 фрейм металла, так, на жақта неше скрапка санау жүрейін. Так, 10751 скрап. Все. Үйімден біткен түрін көрсетіп атырмын лақта деген. О, ел. Просто, білмеймін кәм, самый жесткий үй олған сияқты менің ойымша. Базар жоқ. Аңғараңдар. Қаншалықты кәм. Миллиондаған витрина. Йо-майо. Іші полностью витрина. Іші деген МВК. Сырты қапталы полностью витринадан жасалған. И бұйырса мына жаққа вышка салу керек. Бұйырса патрульне тығылату үшін. Но мынаның өзі кәм бір талай ма дедім ғой. Ема. Шығып барам егізейін. Үй не болып жатыр. Маған қараңыз. Газ күшейіп тұр ғой. Базар жоқ просто. Просто базар жоқ ел. Осындай необычный үйлер салуын десеңіздер, конечно же, комментарияға мамалатып жазып кетіңдер. Міне, дәл осы кезден бастап, бізді деген просто черная полоса басталды. Осы кезден телевизормен қарап отқан адамдар болса, или без наушник қарап отқан адамдар болса, абайлауларыңызды сұраймын. Бір-екі бұғаусыздар кетіп қалуы мүмкін. Если че, сразу кешірім сұрап отырмын. Енді қазір жесткий рейдке кетіп баратырық. Так, әйтеуір онлайн. Бірінші есігін сындыру керек, есігін сындыру керек. Неге десеш, потому что үстінде андай да полос теңкі бар да. Бірінші есігін сындыр, сол оң аптал кетіп қалшы сразу. Оң аптал сенкісін сындыр. Эй-эй-эй-эй-эй. Так, все, кетті ау. Онлайн болмаса екен. Так, че почем? Тағы да біреу бар екен, но бірақ мына жаққа лестница керек маған, мегзин. Сразу шығып кету керек маған. Так, адам береміз. Лестница. Адам отыр, хавалеу керек. Иә-иә-иә, 100% антирейдерлер келеді сишкаңды ауысына. Так, надан металдан арғары кетіп қалам енді, жаңа сенің айтқан планыңдай. Дәл-дәл-дәл. Дал-дал-дома, дал-дал-ушол. Оп. Оп. Аташол перешел. Меніңше лутовой болуы мүмкін әрине. Опа. МВК. МВК и арғары лутовой болды.
Блин. Нормально, нормально, нормально. Так, енді ракетамен дальше бақыт жетеміз. Неше қып салды? 625. Нормально, нормально. Өзім бақыт жете берем. Опа, ящик пустой. Последняя ракета. Ох, ё-моё, жаман тек бетті өзім. А, жоқ. Так, на жақта МВК есіктер кетті. Так, менде деген бар ғой. Сторияда алдын қалып қойған сишкілер мен ракеталарым бар. Соларды пайдаланып жіберейін. Пайдаланып жібер, пайдаланып жібер. Сірә жатыр ғой. Опа-на, мигзин. Пока что прикрывай, мен лутовойына кірдім, лутовойын таптым. Хорошо. Іштеңе алынбаған, разрывной бар как раз. Шкафын сындырам, застройщ етем. Креммен, крем, креммен. Жо-жо-жо-жо, мигзин, прикрывайтеш, прикрывайтеш, сосын, сосын, сосын. Байт органик бар менде. Не-не-не-не-не-не-не-не. А, не на застройках кин. Понял. Нормально, нормально, нормально. Әдемі, әдемі. Сыртта біреу жүр. Коптер келді. Коптермен келді біреу. Давай пиктим. Күте тұр, күте тұр. Біз әді бақыт жету мүмкін до конца. Тағы да есік қойш. Күте тұр, нан. Алып саш, нана. На, есік кепті. Просто барды да өз-өзін жарып тұсады. Соның кесірінен осы жерден біз деген қазір рейтті атылып боламыз. Сразу айтып қояйын деп отырмын. Мына жерде мигзин өлмегенде біз мигзин екеуміз арқа индифтетуімізге болатын еді. Мына үйдің адамдарын өлтіріп или рейд блок біткенге шейін күтіп самый важный ресурстарды алып кетуімізге болатын еді хом жасап. Но мигзиннің ойлауы бойынша просто барып бір адамды өлтіріп өзі өліп қалу керек. Біздің үй деген жап жақын емес, бізде рейдке беткі жоқ. Біздің ракета сишкі жарып атқанымызды барлығы естіді да антирейдерлер келді. А мынау мигзин өлтірген адамы осы үйдің иесі болып шықты. Менің ойымша мигзиннің жасағаны бұл жерде мүлдем дұрыс емес. Ал енді осы жерде қазір жесткий айқайлар кетеді. Сен? Дәл бұпор шығып қалды, затын атып жүрдім мен ракетамен. Мынау үйдің адамдары мынау. Серьезно? Иә. Онлайн! Рейд на туре! Мигзин! Чейді мұны? Кеатр мен? Сен ошибся просто, бар ғой. Неге? YouTube семеуін керек еді. Мыналар үйдің адамдары ғой. Есік қойып жатырмын, білмеймін. Кровать сындыр, кровать. Сындырдым, сындырдым. Хом шығу мүмкін, бірақ хом шыға алмайды. Так, есіктер қойып тастадым. Зря ты это сделал, братишка. Үстінде қапталында бір гол жүр, үстінде залутный чип жүр. Сен келдің бе не уже? Иә, тағы сыртында екі адам жүр. Сені, а, анау граник пен атысы жүр, граник пен атысы жүр. Мен өлтіріп тұрады. Екі залутың тиіп жүр ауалі. Зря істедің да просто. Мен алдыма шығып қалдым, басқа не істеймін, кәдімгі упорым. Сен ашпашыш есікті, неге аштың есікті? Біздің есік қой анау. Мен үстінде жүр деп ойладым ғой. Көтенсіңе жүрген біле, рогам. Там жақсы рейдті бүлдіртейін деп соңғы қазір сен. Білмеймін, мыналардан қалай құтылу керек екен. Рейд блок біткенін күтемін да, мына жерді застройщ етсем, 3 минут рейд блок. Аналарда сындыратын ештеңе жоқ ау деймін, по-моему, бар ғой. Анау лақтырып жатыр, сишка лақтырып жатыр, мигзин. ГГ маған. Сындырады қазір есікті. Последний есікті. Сындырды. Тағы бір сишка лақтыруы мүмкін. Дефтис ракетамен. Екеуін өлтіріп тастадым. Хорош! Бірақ мына есік сындырады қазір. Тағы есік қойыпса. Үйден шығу мүмкін қазір. Үйден шығып жатқан жоқ ешкім. Граник. Тағы есік қойып тастайын деп отырмын. Мен кеттім пулеметке. Қойып тастадым тағы да есік. Хорош. Бірақ лутовойдан шығу мүмкін әрине. Так, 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 живем, живем, пока что живем. Так. Есіктің алдына біреу келді. Мен емес. Мынау. Жерден граник алды, бірекен. Қаяқтан граник алған білмеймін. Жерде граник жатыр, мені өлтіріп тастады граникпен. Серьезно? Бля. Бар ғой. Аналар бірақ есік. Үйдің алдында пастелькілері кіді болу керек аналардың. Тезірек барш. Бара тұр, мен келдім. Не нужны заттар істейсің, өйстіп бар ғой, бля, адамға да айтпайсың анасы. Жалғыз өзім дефтеттім ғой, ей анасы. Сен болғанда қасыңда бірдеңе болады деп преимущество. Неге бля просто так өлесің өйтіп, бля, мен сені түсінбеймін бар ғой анасы. Ана мен есікті ашық болған дәл қасы тұрды ғой. Енді сен есікті ашпашыш сайба, мен бір договор етсе етшіш бірдеңе. Ашайық па, кірейік па, бірдеңе істейік па деп өзіңмен өзің істей берме анасы. Просто бұзып ұстайсың бля бар ғой анасы. Уже нешінші рет анасы. Бля тупой зат істейсің еба бар ғой. Анау анасы сындырып жатыр анау.
өз есігін қойып тұрды анау малдар. Бәлә, просто өз есігін қойып тұрды. Маладессің ғой сен, бар ғой, просто маладессің ғой, натуре. Бәлә, сен просто кәм тұрғаның да бар ғой, жаңа лутовой да бар ғой, ема, смело дефтететін едік екеуміз бар. Просто бардың да суицид жасап тастадың анасы. Ананы өлтіргенде не пайда, үйдің иесі ғой, антирейдерлер емес анасы. На жерде енді жоска басым кетіп қалды енді. Ондай-ондай болып тұрады, но бірақ та мен негізінен өзімнің інім болғаннан кейін оған боқтай аламын. Ол да менің сөзімді көтереді, ол да өзінің ошибкасын түсінді, но бірақ та енді адам болғаннан кейін ошибка болады бәрінде де. Ол кезде енді оны түсіне алмадым. Анандай бас кетіп қалғаннан кейін. Айтуыр самый главный сендер телевизормен қарап отпасаңыздар болар. Но бірақ мен мына жерде сдаваться айтқым келген жоқ. Қолыма бір екі сишка алдым, 12 де ракета алдым да ана үйді барып қайтадан рейдет көрейін дедім. Мүмкін бірдеңе шығып қалатын шығар. Бля, өлтіріп жатыр сені. Сен үйдің иесі өлтіріп жатты. Иә. Қай жерден өлтіріп жатты сені? Үйдің ішінен. Сыртында екі адам жүр тоже тағы да. Үйдің иесі өлді. Қалашып бар маған, артында. Бар. Кел. На труп тұлтатет сен, скоростной ракетасы бар. Ле, близк тұрғымна мал бар ғой просто. Хорош. Маған хил. Сен хилінсің ол вроде. Мне хил бар неқта Викторда. Окей. Анау мүңпетпесін. Ажақта ойла. Я пока что бахаю. Так, давай на характере натуре. Спускаюсь. А, МВК-ға застройщик тұсаған нам мал. Ой, бля. По дверям да кете алмаймыз просто. Менде лестница жоқ. Ой, ба, мүңк петті үсінде, үсінде. Үсінде анау деген бершка. Үйдің есі. Үсінде жүр. Бәрін ұлта чипчетісті ма не ана сонда не? Үсінде жүр ма деген. Вообще аруыз жоқ біля өлтіретін әні. Лукта жоқ қана. Ай, білмейді ба қайда кемді. Қатты бұл жасық бітті білі. Онау деген антирейдер бірекен үйдің есі емес нау. Антирейдер просто бәрін ұлта четіп кеткен. Анау мұнау үшім. Ааа, жақсы. Проиграли. Давайте домой кетик. Мы проиграли битву, но не проиграли войну. Ты өзің шайып кеткендей соң да осы жерде үйіміздің қасында бір адамдар рейд етіп жатыр. Сишка мен ракетамен барып антирейд жасап көрейік дедік. Ай, мына мал қасқыр. Не хочу шуметь. Эй, мал. Е-ма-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 
Тома. Бірхит беріндек. Ақа қатшы. Аталмай атырым. Бляд, қалай қаламай қал. Бердім тек хит болды. Мен қасымда... Екі хит. Мына үлкен үст ағаш асты... Так, күте тұр. Байт шетші өзіңе. Дәл алдында мен. Мен дәл алдында. Бұрыу не жос көтсін. Бляд, өлдің бәлі. Бұрыу дәт. Бұрыу ұғаттым. Хорош. Өзің өлдің бе? Жоқ. До конца давить етіпсі. Өлтірдім, екеуіні өлтіріп тұрдым. Окей, кеатырым. Менде оружие жоқ. Сихан адам миллион. Қойшы. Просто алда қашшы. Алда қаша аласың ба? Қаша алмаймын. Мен онда мына қапталмен барам, өзімнің трупымды ұлтать етуге. Саған деген екі адам қарап тұр негізінен. Граник кетті, граник атып отыр. Мен граник. А, понял. Онда граник пен дефчет саған білеске келетін болса. Блядь, өліп қалдым мен. Екі жақтан пуш етіп отыр мен аны. Мен өз лутымды ұлтать еттім. Бля. Убил одного. Тартыл. Кеатрым, артында мен өлсін. Екіншісі ішінде. Ракета менде. Атыспай тұр. Басына беру керек. Ракетамен ішіне атшы тек просто. Мен көтерілем. Тигіздің бе? Жоқ. Кетіп қалған ба?
Ультрды. Мен ультрып жатыр ракетамен. Ішінде отыр екеуі де. Бәрін шашып тұрдым, шашып тұрдым. Хорош, хорош, красавчик. Рейдблок жоқ, мені тіпі қабылда. Қабылда, блядь, рейдблок, рейдблок бар, масынды ғо. Ебать, сколько тут всего нахрен. Ё-моё, просто ахыр өлтірдік осы жерде. Осыдан кейін өлтіргеннен кейін олар осы жаққа ешқашанда келген жоқ. Ресурстарымызды алдық та үйге қара тапартып садық. Ішіндемін, так, ешкімді көріп тұрған жоқпын. Аняқ тұрыптарды қара, ема просто фул забиты әрқайсысы. Понял, налар жаңа рейд жасап кет алмай қалғандар о, қаздар. Қазы кейін. Ооо, кейін ватырым. Екінші тұрыпты да чек үшін аняқ, екінші золотыны бар. Ё-майо. Ё-майо, мегзин. Сен күтіп тұрмын үш жерден. Пока что не істей тұрам, сен кел. Сосын кетем. Ема, мынау жаңа алып келген заттарың ба, как раз разрывной на изучение, да? Базар жоқ. Жаңа тұрай, ана үйден жаңағы рейдит алмаған үйіміз бар ғой. Сол жақтан ала алмаған заттарды мынақтан алдық па деп отырмын ғой. Е нахрен, ебой, ғой мынақта. Та коптер алдың ба? Мына жерде бір үйді бақытып жетіп отырып, білмеймін қай жақ екенін таба алмай жүрмін. Ракетамен. А, таптым ғой деймін походу. Так, мына жақта полный дұрыс салынбаған. О, таптым, иә сол үй екен мегзин. Иә, кам, жестко бахт етіп отыр. Так, мына жақта мен лут затты аламын. Окей, кеттік жүр. Ма. Оқып бер маған. Үсінде. Так, можем. 1-2-3. Өлді. Просто МВК-дан ұрған екен. Досын не вижу. Ауля. Чекай. Хайс. Поднимаемся деген осы ғой міне, поднимаемся деген осы ғой. Ішінде де тағы да лут көп па не? Миллион оқ, миллион экспорт. Келатыр аналар. Көрдім аналар қай үйден шығып кеткенін. Алдымызда незастроенный металлический үй бар, содан шығып келді анау деген. Келатыр бері қарай. Әне маған ататыр. Хазматпен. Баса минус 47. Құлатпан. Ай, красавчик. Лежит он. Красавчик. Бізде деген рейдблок жоқ қой. Мегзи. Жабжан кетіп қалды. Надо застроить. Күте тұр. Тас бер маған, срочно тас бер. Ма. Әкел. Ұстап ал. Хоп. Хорош. Бесік қой. Все, 100% застроился. Миллион АК-47 алып баратырм. Ема, топсеттер неше мынақта деген. Компоненттер қаншама. Смело отырып перенос жасау керек. Мына үйдің алдында жүр, менсіз шықпа, понял? Әдемі антирейд жасап болғаннан кейін үйдегі ресурстардың барлығын тасып тастадық. И потом үйіміздің қасындағы бандит кемптен тағы да бір коптер сатып алдық та нефтеушкаға барайық дедік. Сендердің жақсы көретін трюкті жасайын дедім. Но бірақ бір адам құртты енді қасымыздағы, оны өздерің көріңдер. Айбай, жосқа кетеді қазір. Айби, еш спойн деп тұр ғой қазір. Дәл солай олайын деп тұр ғой. Тек үстіне сразу контик, барда сразу контик, жарылып кетпедік, жартысы ма коптерді. Өмір ай, өмір, сағым қырған. Ей, қоя қойшы, бүйтіп атасың ғой. Қалай мынау, екі бұтының ортасына өтіп кетті, прикинь. Хорош. Мен пока что хил істетіп отырмын. Ауля, өліп қалма. Шприс берем саған қазір. Талпа келатыр мегзин. Ойбай. Өлем қазір мегзин. Өлдім мен. Так. Чек кетіп қора. Окей. Оо. Алып отырмын бәрін. Ой, самый сочный зат. Хайс. Это үстінде. Активированный нау. Найс. Ай, нейстар. Албасты ешек бастар. Бекер ұлтат еттім, тұра беру керек еті. Жа. Да, не сесек бат, бізге деген ана үлкен зат керек қо. Біз деген лут үшін келген жоқ, біздің жаққа трюк жасау үшін керек. Кішкентайына кеттік онда. Кеттік онда, кішкентайына кеттік жақсы. Так, мынақтікі де сондай емес па екен әйтеуір. Ё-май, үш бат тұр ғой мынақта. Давай, негізей, давай. Өлдім мен. Мен де өлем қазір. Ой. Так, маған көк карточканы бересің. И ауада тұрасың үшін.
Ауада ар жаққа кішкене мен қара, маған қарашы, мені қарашы, тыңдашы, тыңдашы. Не, мен қарата, міне, мен қарата. Кішкене көтеріліп аласың, тұрасың. Мен өшім ананы шақырам, бәле кетті. И шақырған кезде, міне осы ортаға келеді, ондай болып жаймен. Ауада ұшып тұрады, сол кезде қонайын жатқан кезде келіп, жағып сық болды үстіне. Има, экшн секшн дейсің ғой, да? Кәм, кекшн. Мигзин, дайындалал. Мигзин, are you ready? Are you ready? Асқыр жерде қоян рейди қолжды. Давай, кетті, шақырдым ол. Айбай, кәз. Наңыз сізден шығып алам көзір. Келді, давай. Мигзин, давай. Ұрсат деп қорқып тұрым. Давай, әліміз сей, әліміз. Урот! Просто... Эх, мен ойымша енді осы ролик сендерге ұнаған шығар деген ойдамын. Дәл осылай видеомыз бітті. Жаңа келген ботларды өлтірдік та, жаймен үйге ресурстар тасып тасадық. Үйде деген бізде ресурс ондай қатты болған жоқ, дальше рейд жасайтын. Бір 20 минуттай ойыннан шығып кеттім. Келсем бізді рейд етіп кеткен, бад ноль, ешқандай да ресурс қалған жоқ. Ес осын осы жерден видеоны бітіріп тастайын дедім. Сендерге көп-көп рахмет, до конца қарағандарың үшін. Конечно же, қызық болса, комментарияға жазып кетіңдер. Келесі видео көп күттіртпей шығатын болады.